You guys, she don't care about what her sister is saying, so stop mentioning. Yog kawg kuv tsis quav ntsej kiag. Kuv twb pom puas tas ub tib neeg hu kuv ntau kawg thiab, lawv twb hais rau kuv hais tias Zoo Hlub, koj tus sister hlawv sab hlawv ntawv kom koj tuag ntau ntau los. Kuv twb pom kawg. Tab sis mas peb ua neeg nyob yog koj tsis txhaum ces tej xyab tej ntawv ntawd thab ham ua koj tuag. Yog koj yog neeg dawb neeg huv ces tsis ua cas li os. Kuv twb tsis niag tso kuv lub qhov quav ib qho me me kiag. Ces yog nws cem kuv xwb twb tsis cem nej ces nej tsis tham qhia kuv li os. Twb tsis hnov tso kuv lub qhov quav qhov twg tuaj kiag. Ok, so ib qho yog qhov no. No na. Yog tias yus txhaum lawm thiab mas ntshe yus yuav tau mus tias, ua mas li qas pis tsis tso no no na, mas li qas pis tas tas pas tsis tas tas pas thiaj los ho. Yog koj txhaum lawm thiab mas lawv hlawv tuaj mas koj thiaj ntshai os, mas koj thiaj yuav tau mus hais tej niag ntawd. Koj twb tsis txhaum hlawv tuaj qhov twg na, nws nrhiav tau kuv os. Yus tsis txhaum ces kav liam, tsuav kom kuv tus sister ua tag nws zoo siab xwb, I'm happy. Because what I want right now, tsuav kom nws nyob tau peacefully thiab qhov twg zoo rau nws xwb ces kuv nrog nws zoo siab. Yog hnub twg tib neeg tsis hlub nws mas rov qab los kuv tseem hlub nws li qub. So qhov no yog